Guys, so halos lahat ng mais dito guys sa bundok. Ganito ang nangyari sa mais. Puro inuod. Nagpino naman ng uod. Wala ng dahon. Ano guys, oh. Sayang guys. Mais guys. Ano guys, oh. Ano mo guys, no? Ano namin dito guys. Parang ano guys, tataman na ng palay. Ano guys, may dulas na guys. Layo lang kasi. Baling putik guys. Dulas nilas guys paglabas. Agoy, basa na guys. Basakan. Agoy, putik. Putik guys, maputik. Sira na guys aking sinilas guys. Dulas guys. Guys, magtatapos